Happy New Year in advance. Country people dem, we glad plenty for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House. Saturday, number 30 day for inside December month, last Pidgin News Debate for 2017, country people dem. Chapter for this afternoon, we go turn back for some of the hot tori dem wey be happen inside the week. Inside this week wey just finish, we be turn back for talk palava gendarme man wey dey so e kill e kombi for sika business for fuel, then e kill even e girlfriend plus e best kombi for school. We go turn back for talk all that palava. Palava too for Patrice Nganang, e be hot inside this week wey we take finish am. We go turn back to talk this palava for number 25 day for December month wey fire e finish some drinking place, place wey people dem dey go enjoy their life for that side for Bonamoussadi, the Cheval Blanc. We go talk palava water, palava light wey people dem for Manjo and Ebonji dem no get am. Then we go last talk too chapter for Paul Biya, e computer dem wey e give am for school pikin dem. That computer dem, dem be start for give am na inside this week. All that one dem so, na im we go try for chakara this afternoon for this side so for Equinoxe Tori House. As we take talk, last one for inside the year, last one too for inside the year, we go meet up people dem. E demand too say make we meet up people dem too wey dem fit talk fine, as wey all man e dey wait for hear wetin wey Nkunkuma go talk for Sunday, time wey e go wan talk for all man. For sika that one, we be give special invite for we trainer dem. One of the person na Prophet Tumenta Eric for that side so for Mountain of Tiko side. We glad plenty, Prophet, say you get time again for come share with we for this side so for Equinoxe Tori House. Thank you, Ambassador. God bless you. All right, wuna don see Prophet, e comot right for Tiko for come talk with we. Maybe we go start get our own blessing for 2018, only for inside here. Another person wey we call am make e come talk as we dey finish here, na Frundi for inside Douala, chairman for inside Douala here. Oga Frundi, Happy New Year in advance. Happy New Year, Ambassador. Happy New Year for all the workers dem for Equinoxe Television. All right, so na we two stranger dem that wey we go talk palava dem for this afternoon. One, e go dey talk with eye wey e take see am. Another one, e go dey talk with eye wey na Papa God direct yi for look. So na so we take see country for this afternoon. We go enter first, we talk chapter for Patrice Nganang. Country people dem, wuna sabi say this man, e be dey na person wey dey write book dem and person wey dey teach too for that side for America, wey dey so dem be catch yi or dem thief yi for airport for Douala here, wey e be wan turn back for America, dem put yi for ngata. Only thing dem wey dem turn turn, whether na fire wey dem put am for on top Cameroon government or na how e take pass, when dem be dey turn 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 turn, last last, lawyer people dem, dem fight for the palava. Na only for inside the week for Thursday wey dem comot the man for court. As wey dem comot yi for ngata one time, dem put yi na for aeroplane, seize all yi thing dem wey e show say e be Cameroon countryman, dem put yi for aeroplane, send yi for Donald Trump e country. So this palava, e don dey make plenty people dem dey ask why the thing dem get for pass so, whether na say we justice system e don turn na that kind of Bafia style for dance, so e dey go for before, come for back. Sabi say dem be talk for the man say e threaten we Nkunkuma. Na for sika that one e write am for his Facebook page say e go do bad. Na for sika that one dem thief yi for international airport for Douala here. Since that time, dem turn turn with. So I go begin na with you. When you look this palava for Patrice Nganang, wetin you fit talk like person wey you just sidon, e dey look, follow tori as wey e dey pass? Yes, Ambassador. I think say Cameroon government and the law for Cameroon government, e no dey guide we no small, because I no think say we get human right for inside this country, because that na abuse of human right. If somebody, the way dem talk about liberty of speech, and then when someone make some speech or write something, and then dem kidnap yi for airport, carry go down for Yaoundé, go lock yi. As dem start talk say e no be Cameroonian, small time dem say e be Cameroonian, e be American. So you see am say we no get that really law inside this country wey dey guide we, Ambassador. So well, I think over pressure wey America dem don put am for the Cameroon government and for Paul Biya in particular, na why dem say dem release yi and dem carry now send am back, e go back for America. Now, when you look that thing very well, if we look am fine fine, we fit talk say e dey say wey all man for inside country must to get two or three nationality? No, if you Na advantage? No, for me, no advantage, because if you look inside the government ministers dem, most of them Dem get double nationality. If dem no get American nationality, dem get French nationality. If you look like man like Roger Milla, Milla get French nationality time e dey play for France, and e get Cameroon nationality. So I no think say if somebody get double nationality wey na Cameroonian, I think say na a crime. But na say make we be very careful. Now I go turn for Prophet Tumenta. I wan ask you, na advantage for person wey get two nationality? I sabi say you go dey look, you go dey talk from thing wey Bible talk am, but I no sure if Bible talk about justice. Yes. E talk plenty palava justice. Bible talk more about peace and respect of the state authorities wey e dey exist. But when you see wetin dey happen, we dey talk at the point of wetin God dey say concerning a nation and individual. And we go get problem with American government, and we go spark some advantage wey we suppose get am from America, and e go delay some of we for leave out the country according to our state law. So you see as everybody gather, mean say something trouble dey come for front. Since America dey like say e no wan accept we because of wetin wey need go on for the whole country. All right, so when you look the thing with your normal eye, Prophet, this chapter, this man, dem be turn turn yi, turn turn yi, turn turn yi, last last dem just comot yi. So then as wey dem comot yi one time, dem just drive yi one time. E dey like say dem drive yi for country one time. When you see this man go out, when you see am from the spiritual realm, you go see am say there is a note and there is a letter that came into this country before you see everybody gather go release yi all. Why dem no be gather all release Paul Abine Abaya as one for example? But you see dem gather this one, you know say we get threat from outside of the country. That's why wetin dey happen, na so e dey happen. Look am with your own eye, you go see am so. So na so me I see am. All right, we go left chapter for Patrice Nganang. We enter for another chapter. So so for inside Douala here, number 23 day for December moon. This gendarme man wey we go comot yi face, dem dey call yi na Wamba. The man yi name na Wamba. Country people dem, dem be last catch yi for inside this week wey we just finish am. This Wamba, gendarme man wey graduate for 2015, e kill yi kombi for on top river for seka say wetin? For seka business wey dem get am wey kombi no finish am. On top that one, e no left for dem, e go kill yi small girlfriend wey e get am too for inside the same palava. E talk how wey girlfriend e be dey do wetin? E dey follow follow for inside quarter. On top that one, e kill yi own best friend wey all dem dey be go school, e dey chop for the people their house, all that one. After that one, e be run go for Yaoundé. Na for Yaoundé side dey wey e dey so. After investigate, dem go pick yi. For pick yi, as wey dem pick yi one time, one time, na for Douala here wey dem bring yi, na for Douala here wey dem bring yi, country people dem. So that gendarme man, e enter back for inside Douala here, wey e don make plenty people dem for ask question why e dey so dem catch yi for Yaoundé, dem no just left yi for Yaoundé, dem instead bring yi for Douala here. E dey ask plenty people dem, e dey make people dem ask question for the people dem too wey dem don dey catch am for Northwest, Southwest, so dem carry dem go na for Yaoundé. So this gendarme man yi own case, e don make people dem dey ask plenty question. Make we take wuna go for inside family for these two people dem wey dem die. We be enter too for inside the family for that side so for quarter for Makepe Maturité, wey we be turn turn for see how wey the family people dem too or the people dem wey dem die e dey. This one na mami for that boy wey e dey so yi gendarme man kill am. E be dey na yi kombi for inside school. Dem call this boy na Danny wey dem shoot yi. According to wetin wey we hear, dem say Danny e no be dey give correct advice for yi friend wey na gendarme man, so the gendarme man too e vex. For the girl house too wey we turn turn enter for dey, na the young girl that wey na still college pikin wey the gendarme man e kill yi. E be see so so be na plenty cry wey dem dey try for talk say e dey so the gendarme man be don dey talk say the girl e be dey follow another people dem for inside quarter. Palava too say wetin? Say e don dey turn turn do some kind thing dem. Na carpet that wey blood e comot for that girl skin. So just for sabi say inside one day, one gendarme man e take gun finish with three people dem one time. One na yi kombi sef sef for seka business wey dem no complete am, and another one yi friend with yi girlfriend. Now I go turn for you, Prophet, make we look the one now from the eye for God. When you see all the kind things wey dey happen, we fit talk say small small so we dey come to the end? Yeah, not that small small we dey come to the end. When you see somebody, just like it's like suicide wey the person commit am, because you no go look am say the person do am with physical eye. You must look the spirit behind wetin kill the girl and yi friend. Before you come in the fiscal, look at the business transaction and the business deal. Because we be aware of for Cameroon here wey gendarme shoot gendarme because of business some few years backward, and the case just silence the way wey e dey. But now for this case, look at the family. You go see am say there's a spirit controlling the man. And even if dem put the man for prison, wetin I see na say the spirit fit cause the man for cause suicide inside prison. So na wetin wey me I see am from God yi own mind. So the man need but serious prayer and deliverance first. If not so, inside prison, the man go still continue yi atrocities dem. Now, Fru Ndi, we dey for, I no wan talk say you too no get eye for God, but you dey like me, we no dey overdo prayer, but we dey pray. We be church people dem too. But maybe we never get that eye. When you be hear this story, so you be shidon for your place, wetin be come for your mind first? Palava first wey dem catch gendarme for Yaoundé, dem no leave yi for Yaoundé, dem bring yi na for Douala, wey mean say na for here wey e be do that bad. And when you look all these things, you feel say na only for lock wey dem get for lock that gendarme? Yeah, Ambassador, thank you. But wetin I want for talk na say for the first place, na for my quarter this incident happen. Voilà. And when e happen around that 10, we run go there. Before e be 11 o'clock, we don escape before police dem wan come. I think if dem fit carry this man for Yaoundé, bring am for Douala, e be correct. Because if I see how dem dey catch my brother for Northwest, carry am go with am for Yaoundé. Dem carry my brother and sister dem for Southwest, carry am go Yaoundé, e be wrong. If wuna don commit some act for that very town wuna dey, dem get for lock wuna for dey, judge wuna for that very town. So if dem bring this guy for Douala, dem get right for bring yi for Douala because na for Douala e dey work and the incident take place for Douala. So for that one, government get right. But as prophet talk, I think there is a devil, devil dey behind or inside this guy. Wey e dey use this guy for talk say devil dey inside yi skin, dey show e go kill. So I want for talk say we no fit, no be in those days wey we no dey kill. Like now dem go talk say we go put yi for squad one and dem shoot yi. Yes. But now dem get for put yi now for prison. Make go, yeah, make investigation go on and then make save yi jail term. Why na life jail dem fit save am, because if na first time dem go fit talk say dem fit kill yi, na kill am. So I think e go get the punishment and so on and so forth. Now, when we look at this chapter, e just talk say na for inside your quarter, maybe you go surely get idea too for inside that family wey that girl e die. One of the thing wey the gendarme man we hear dem dey talk na say e dey like say the girl be don dey follow, wey gendarme man talk say e for give the girl like some 5 5,000, say make e buy yi gâteau, buy yi small small thing dem. Yes, yes, Ambassador. You know, these are days with these small small girls dem we get am for outside. You no fit chop someone yi poison. The only thing na say we men dem we be too jealous in the sense that we dey jealous go to an extent wey dey force we now for go kill. You never marry this girl. Even if you don marry this girl, be na your woman, I no think say you fit control woman these days. We no dey control woman. You fit only vex, but find place shidon quiet, because woman fit make you the next 5 minutes you get stroke. I mean woman. So we no dey control woman for that kind way. If this girl dey follow, no problem no dey. Okay, e go shoot yi best friend wey e go school and so on. Because say e say that yi friend know wetin that girl dey do and then e no dey give yi the feedback. But that no dey cause you make you shoot your best friend, kill am because e no dey give you feedback, Ambassador. And wey no marry the girl. And wey you no marry, na just wuna still dey for friendship. And you dey which side? You dey different side, dey for Bepanda. So you fit imagine, Ambassador, na some devilish spirit wey dey inside that guy wey e dey use. And sometimes inside that family, not only yi in particular, yes, that means that family e need deliverance. Now, I will turn for you, Prophet. Fru Ndi don just talk something, say whether na for life imprisonment or that one, but some people dem dey get that belief too say you know nothing. Say so far as wey e don finish with people dem, we sabi say in those days for Moses, e be dey eye for eye. Yes, be eye for eye and teeth for teeth, and dem say give to Caesar what belong to Caesar. But now, being our country don be na a law-abiding, a must law-abiding country. That's why I put am, a must law-abiding country. We must abide to the law. So dem fit put yi for prison. You wan see next 2 years, dem reduce 10 years reduction of prison. E still comot again. Na so the country get for, na so e dey. So if e go the prison, e go serve the term. But if you wan see say now, no get, dem say life prison. But if you check in with your eye dem very well, no be all man wey dey life prison, e dey inside prison. Some dem still dey out of the country wey dem dey, wey dey for in prison. So for that kind eye, you look at the family, look at the way dem dey cry, look at the innocent people. And because if dem bring yi too out, the family go riot and dem go kill the boy sef. So that's why we get the law, the forces of law and order too for Cameroon. Na say make dem preserve and dem protect the man. So all these things, I see am say na evil spirit, do deliverance. and make dem check for the man wey do the action, yi papa, wetin be happen with yi papa. Na the same thing dey follow this. Now, one of the thing dem wey dey try for tell we for this man Fundi, na say the man na person wey no dey respect and e get strong heart and e get some kind of spirit, character dem wey e no be get for be for gendarme, person wey dey follow gun. Now, some other people dey talk say most of the gendarme people dem wey dey be dey for class for 2015, most of dem, dem no be finish school for seka say Boko Haram e be don hot for country plenty, so dem comot all dem by force by force for school. So if you believe say maybe na for seka say dem comot most of dem by force for school, wey dem no be don learn correct book fine fine wey No, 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 no. No, not even because of that. We don know guys dem for inside this town, Douala wey dey in those days, wey dem be na armed robbers. I mean armed robbers. Omisport, Dogbon, and so on. I know dem, I no fit cite names. Wey dem dey for inside, wey dem dey wear uniform today. And wey dem dey distribute guns. Guy dem go. E no mean like say because dem leave school halfway because of Boko Haram and then 2016 because of the Anglophone crisis, dem send dem now. No. When you don be thief man, born thief man, you don be born thief man. So whether you finish the school or not, Ambassador, if you finish that school, say inside 10 years, wey dem finish school for 2 years, you finish am for 10 years, you go still be thief man. E dey like fey man. Fey man, the way dem start for fey people dem. If you don get money, leave am. Some man go bring some G for 300 million. E go wake up for that chair. E go wake up for chair. E go be na director. Now e dey give the headline. Eh? That mean say never leave am. Because if e give you only idea dem, that mean say still dey inside the business. So na so. All right, we go close chapter for gendarme man. As we take talk, e dey for Douala here since inside this week after wey dey find yi small, dey catch yi bring am. So we go dey wait, open we ear dem for take hear as wey e dey pass for inside country. We go left that one, we take wuna go for place wey dey call am say Subum. Subum na place wey e dey so when rain e dey fall plenty, people dem for there dey suffer. So just now, people dem for that side wey even mayor sef sef, Job Teophile Kwaknang, e sef sef be dey there for see as wey e go give spade, e give shovel dem, e give even wheelbarrow for people dem for that side, say make dem try for see as wey dem fit dig gutter dem for inside quarter for Subum, so that as wey place e dry, when rain time e go reach, dem go see as wey place e fit be. Some people dem don already see am say e fit be na say 2018 na year wey thing dem go happen. So all man e don start buy yi space again. Sabi say for inside Douala here, na Douala 3, one of the council dem wey na opposition e dey control am. So as just for sabi say Job Teophile Kwaknang e comot for go meet up people dem for Subum for try for talk for dem say dey so e don come for say make dem try for open gutter dem. Dry season e don come, so when rain e go come, that wheelbarrow and shovel dem, dem go so so remain with dem. People dem don glad plenty. Other one dem dey talk say na for seka say 2018 e dey come. Na why that wey people dem wan start show some kind of way dem. So we be talk with some mami for that side wey dey try for tell we say the place e no be fair be so, but how e check for this palava? Work for move that water wey water dey stand for before for us. Plenty, plenty. Na so, that's why say wuna don time for come for time wey rain no dey fall. But e no be me so, eh. Time wey I don reach for this quarter, water no be stand for here like just now so. No. Ah, no be na people don put the house for water road. All right, so na Subum that. Job Teophile Kwaknang na mayor for that side. Prophet, I wan just turn for you small. As I be say side wey you see say you dey stay, na so so opposition party dey look out the place, and we no fit talk say we fit give dem at least 99% or 90% for the work wey the chief mayor e dey do am for Tiko side. Now you don see that small small dash wey the mayor give am, people dem don dey talk, people dem don dey talk. You for your own eye, feel say na correct thing for say make you look out the surrounding before rain time e reach? Yes, when mayor, dem don give mayor dem, na mayor their right for look out with the areas dem. Make dem no only go centralize on areas dem wey dem feel say the people dem fit dey pass, do na eye servant work. Like wetin this one dey do, and e don go for gutters. Make the other mayors, like my land for Tiko, the mayor dey try yi best because we dey see all river, we dey see na water, because me I dey see na water project for wey dem build am for road. And you see the main project wey the mayor dey do am, wey e fit really make we know say the mayor dey do the right work. Do the one for town, we dey see am for Tiko, even market road, we no get better road dem for grade am for road. We no get, na just some few water wey dey pack am for corner road. So we dey try for see am say even the road I dey stay for, me and mayor dey stay for one street. We road na bush, na grass, make I People dey for dey. So make the mayor dem too, mayor for Tiko, you too dey hear, try for fix your own road for your house for Tiko Douala Road. Na you that wey stay for dey. Fix the road and fix the other small areas dem. Because na 2018, no fix am for die minute. When you fix am for die minute, all we go know say because something dey come. So na so I see am, Oga Fru Ndi. Yes, thank you, Prophet. I think 2018 dey come for election. But wetin I go talk for we mayors na because dem no get the upper hands for do a good work. Because of the government delegate wey dem don put am in place. The mayors dem, whether you be CPDM mayor or SDF mayor or be CDU mayor, you no get the upper hands for do things. Make dem eliminate all these government delegates. Because dem eliminate dem, the mayors dem go work well. Okay, if you see this patchwork wey dem work for na because election time don start come and dem want for make a campaign. So I want for talk for Prophet say mayor for Tiko, I like the way wey you talk. Even road for go for yi house, road no fine. Yes. I go like make e even start sef na with some other quarter before e even come for yi own. Because if e go start for yi quarter for fix road wey go for yi house, complain go start. Say yes, because if mayor don start fix na road, we na we don put yi for chair. So make e fix the other quarter before e fix we road wey you na you get am, wuna dey use am. And then, Prophet, wetin I want for talk na say wetin? Make dem eliminate all these government delegate dem. If dem eliminate dem, before opposition never start come for party for inside this country, the government be dey. Government delegate no be dey. E no be dey, yes. But as dem enter, dem start put dem for centralize the thing dem. Make na dem now dey control the mayors dem, and na dem get for vote the budget wey dem get for give am. And then wey be opposition, dem give na just tickle to an eye. Dem no fit give you nothing wey fit work. And na why you see dem dey strike for council every day because of salary and so on, because dem work dem for pay workers. No, but Tiko na small town now, we need for develop the town. Wusai the road dem dey for Tiko? We need for work the budget. Dem no say no dey, the work budget dey. Every day we get na announcement say move this one, move this one for road, no sell for this place, no sell for this place. But when dem develop the place, you go see am say we get Tiko na one of the town wey don enjoy peace since 2018. Tiko never get rioting for the whole Tiko. Why? Because we are praying for the land. So let us develop our land and get it well. I'm happy with the work that the mayor is doing. He's doing his best. Pidgin, Pidgin. I forget say na Pidgin, no, but sorry, but na say mayor dey try, mayor for Tiko dey do yi best, even though people dey get their own way wey dem talk. But we wan encourage yi, say time don be make dem clear all that bush around Tiko Douala Road and make dem put street light, especially for that street, because people dey enter now for Tiko plenty. All right, we go left chapter for mayor dem and we enter for different side. Na so so for inside palava we country. We take wuna go for Bonamoussadi this side. 25 day for inside this moon, e be dey na wowo thing for inside some place wey dem call am say Cheval Blanc. E be dey na for night and e be dey na fire wey e catch for that place. 25 day, day wey people dem be dey glad born house for Jesus, na the same day wey this fire e catch. So this image too, the person wey be struggle for take we the image, yi sef sef the heat for the fire, e make yi understand say dey so when e go for hell, that one e go strong pass yi. So e be dey na serious fire wey e catch for that side so for Cheval Blanc. And according to tori wey enter for we ear, e be dey show say generator wey dem be get am, e be don dey show sign say e no well, but the people dem no be ever take time for look out the generator, give medicine so that e go stand up straight. And time wey light e lost, as wey light e come back, na so so for the generator wey fire e comot. E make people dem wey dem be dey inside, dem be dey enjoy born house for Jesus for back side. All man e take run comot for outside. So Cheval Blanc, just like another market, supermarket, e be burn for number Now, Fru Ndi, we no go over talk for on top this chapter, but we don talk say na palava careless already. You feel say some people dem dey wey dem just dey na for make money, dem no wan look out the thing wey dem use am or thing wey dey give dem the money? Ambassador, I will talk say this one na accident wey happen. No, na say na careless. Now, e dey happen. I don tell you say some people dem be dey, dem say generator be dey sick. Yes. And dem be get for look out the generator. Yes, whether na workers dem or no be workers dem, I no fit buy me that kind idea, because even if you dey work for some place, you fit get your own side or your own way wey you fit talk about somebody wey e dey inside that place. I no know Cheval Blanc, but I just know say Cheval Blanc dey Bonamoussadi. But I no buy patron yi case. I no even know the patron. But if generator e be get problem and you be worker for that place, you don complain for your boss. If you never complain for your boss, and then e fit happen because e fit still be strike from light. e still burn that place. If na because na light be go off before dem put generator. No, na automatic no. You know say big big places dem get na automatic. Yes, but now I talk say light be go off before dem put the generator. So as the generator now be get problem, na for there now wey light come now, e spark, and then from there the flames dem comot, e start burn. So, but well, if na Bamileke man, e no dey doubt me so much because sometime end of year. No, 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 we need No, I mean, no, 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 wait, wait, wait. No, no talk say if na Bamileke, no call no tribe. We no want. I no call somebody name. No, but no call tribe. Okay. Wahala. If na businessman. Wahala. Sometime dey wey end of year, you dey make some sacrifice. And sacrifice. We don see am for most of our market dem. Yes. Wey in the next 1-2 months, you go see that place, dem go tell you say that place that you no go believe because e go get double profit or triple profit. For December time. Yes. So. All right, Prophet, na small accident as Efunde don talk, but I be just generator e be get fever, wey normally if dem for look out the generator yi fever, thing dem for stand up straight. No, this one na normal accident wey e fit happen between cable fit spark, e take the whole place. Na just normal accident wey dey happen. Dem no prepare, no man no plan am. But even though some people dey, as Fundi don talk, end of year dem never burn the rest of the thing dem, so dem get new bigger one for another year. So the one na just normal accident. We go left Cheval Blanc, I sabi say dem go fix am, as wey Fundi don already talk, e be dey na sacrifice, as wey Fundi talk, I go dey quote Fundi now, say e say na sacrifice. We go enter for different chapter wey na serious thing. We carry wuna go for that side so for Yaoundé, for Yaoundé side dey this week wey e finish, contract teacher dem wey dem dey work for Ministry for Primary School Book, all dem be meet up for that side for Yaoundé for talk say condition wey dem dey work, e no dey na fine condition. Na for seka say since when gomna e put dem under contract, gomna never check say e go sign book wey dem go put dem for under gomna payroll. So dem be meet up for that side for Yaoundé. Dem talk say some their kombi dem, dem don die. Dem try for beg Minister for Primary School Book and Minister for Public Service for say make dem take see as wey dem fit help dem so that dem fit enter for inside government payroll. So for dem, dem talk say plenty other people dem dey wey dem get the correct certificate wey dem fit put dem for inside this palava. But sotey now, gomna e dey only take dem make play play. Dem don promise say if gomna no act quick quick, na so dem sef sef dem go deny for enter for class when school e start. Now, Bishop, me I dey call you Bishop, you get two title, Bishop, Prophet, all dem na your name, Oga Tumenta, Bishop Tumenta, all dem. So, contract teacher dem, teacher dem na people dem dey make you, me, dey make even president, but e dey like say condition for teacher dem for inside Cameroon and maybe for other places dem wey we no sabi, e dey some kind of way. I wan really beg the government, make dem see into teachers integration. Man dey talk, e dey observe am, e dey reserve am. I no be know say I will be here today for now. This is the same thing wey I talk am after yesterday for crossover night, wey I talk say wetin? I say see 2018 educational session, I put a question and I put that in quote. So make dem try, make the government try for pay in teachers dem this 2018. I just beg na beg, because no be all thing wey we for see am, na we dey talk am. But I been make am very clear say make dem try for pay contract teachers dem. Dem don be for long for some time. Some one dem fit go back go become na thief people dem for road. Some one dem make private classes. Some one dem don go take schools dem now dem make na, go take churches now dem make na school. So I beg wuna try for erase that one dem, wuna give dem the work, pay dem small money, dem fit take am pay their house rent, meet their own houses and meet their own bills. You imagine how much you spend am for school, and today you still struggle make dem pay you again back, 5 francs e no dey. So make government do their best for see am say dem pay teachers dem before 2018 start or even go half. Make dem try. I just beg na beg on the behalf of the country. Now, Fundi, we go come back, we would like for in all time, na say the teacher dem need for beg before dem do dem something. Wetin first be contract? Because I no fit imagine say wuna go school, wuna comot for teach, and every day dem call wuna contract teachers, every day dem call wuna contract teachers. Why dem no fit integrate all these teachers wey dem call dem contract teachers? And for pay dem now na problem. Why? Cameroon want say every day make dem dey strike, make dem go for street, make dem cry, carry placard before the government come see into the problem. We don tire this problem for strike for Cameroon. Why? Why every day? Make wuna employ dem, wuna give dem, we get schools dem wey dem need teachers. And the one thing wey Cameroon government bad for dem na because dem no dey even encourage even private schools. Because the private schools dem dey for help the government schools, because the government school dem be limited. And private school dem, government be get for help the private schools dem, for dey even motivate dem, because dem get majority. So, and teachers dem, we get for respect dem. We no dey respect teachers. All these ministers dem, na teacher teach dem. The president of the republic, na teacher teach dem. But why dem dey suffer these teachers dem wey dem no dey even earn up to 60, 70, 80,000 francs? Because when dem give dem contract, dem say na contract, and when dem finish their contract, dem start rap. Next year dem fool dem, call dem, dem give dem small envelope. Dem go back again, go start teach. Time for reach, dem go mark, dem fool dem, dem go strike. Na so Cameroon dey, and na the thing that wey e go make this country for 2018, e go worse because of strike issue. Now, just as we dey talk teacher, we sabi say even examiner dem for GCE board, dem be don threaten, dem be don show sign say dem go make march, march, march for road. No be na until when dem be get board meeting wey chairman for GCE board, e try for talk say this one na for number 20 day for 2018 January month wey dem go start pay dem the money. E be need for be say make dem first talk say No. Before dem go comot. Why dem get for shidon sotey then dem give dem promise wey mark GCE? Because GCE for 2016, 2017, we be know say e no go take place. We be know say dem no go even write, dem no even mark. But how wey government be twist and finally dem mark, why dem no pay that money? And dem dey promise dem for January, dem go take that money for at least dem get pikin dem for 2017. Dem no pay dem, and dem dey promise dem now next year, 2018. And dem ask school fees for people dem now. And na the thing that, and dem ask school fees. Now, Prophet, you don just hear all the complaint dem for teacher dem. We dey enter for 2018, wey 2018 we get big day for teacher. Na so so the teacher dem go so so comot again march. Some of dem dey even drink mimbo sotey drunk, sleep for gutter. You feel say na for seka why that wey ngomna dey use for play too with dem for teacher, or dem even get for play with dem? Na say one thing na say the teachers dem no be united, because united we stand, divided we fall. And some teachers dem dey go back because of one dem na threat. I believe say wetin wey dey happen na say teachers, wuna stand with wuna word, government, wuna also stand fulfill the bills of the teachers dem. Prophet. Yes, sir. I wan talk one thing for teachers. Dem no know the meaning of Teachers Day. Yes. That celebration. If every day wuna dey cry, dem no dey pay wuna, wuna dey work on bad conditions. And every day wuna dey wear uniform, go buy uniform, sew am, and wuna go for street, go march, and then wuna drink drunk. Then how government no go dey use wuna? Na the problem that. Well, now, because we don dey show plenty school dem too wey pikin dem, the school condition sef wey no dey for class, teacher dem dey suffer. But last last, and some other people dem dey try for complain say the leader dem wey dem dey like the big people dem wey dem dey for before the teacher dem, when dem don make noise, make noise, ngomna put dem for corner, dem comot talk fine talk. Na the thing that, na wetin wey we dey talk that. So when dem waka, when dem make that noise, dem comot fool dem now. Dem give dem small thing, talk sweet talk for dem. Dem glad clap. I call some of dem hand clappers. Yes, hand clappers, because dem no know wetin dem dey there for. Dem no know. So if dem take their word, dem stand into their word, then I think say this country, 2018 go be fine. You sure? If dem take to the word and dem stand on it, 2018 go dey fine. Na im mean say if dem talk say no and e remain on top no, even dem give which kind amount money, you deny. You know say me na you, the way we know how we dey. If dem call ambassador now for Yaoundé, dem give ambassador one small jeep. Ambassador come for yi go change the language wey me and you get am so no? Or dem promote yi go change the language no? So teachers dem too dey like how wey if honey fall for your tongue, you no go spit all. You must swallow some one day, but you no go tell some man say you don take honey. Take honey. Na so I don talk my own. All right, we go left teacher dem with the salute the good work wey dem dey do am. All we go stand up for here, we no be pass for any man yi hand. Na so so for inside teacher their hand. So wuna so so be big people dem for outside, the correct people dem. We congratulate wuna. So we go left chapter for teacher, na Manadin, we go for palava for water. Water na social amenity for inside Cameroon, and sotey now some other people dem dey cry say dem no get water. We take wuna go for Moungo Division. For Moungo Division na for Manjo we go land for dey, wey na for inside Manjo wey dem dey put medicine for inside water sotey dem give am for people dem for outside. But make wuna no surprise say dem dey dey for water, soap e dey enter for their eye. Na im mean say wetin? Manjo people dem no get water for drink, but water e dey go for Penja, water e dey go for Loum, water e go for all corner. But Manjo people dem dey suffer na for inside small small water dem wey dey dey for dey, wey water no even clean. Water dem, pump dem, dem dey dry. All side wey dem go for go drink water, water no dey. Pikin dem dey only go carry water na for inside different different place for take see as wey e dey so dem get for use am drink or use am wash clothes. So the kind one e don make Manjo people dem dey beg say company wey dey lookot water, make dem sef sef dem try for see how wey dem fit helep dem. Say dem no fit shidon for side wey na dem sef sef dem dey lookot the water, then the water e dey go for different place, water e no dey for inside town. Make we hear wetin wey people dem for Manjo dey talk. Manjo. I say I wan talk say for some place we dey get water, for some place we no dey get am, and na so e no fine yi. Manjo must get water because say na Manjo dey send water for all place, sef for Loum, I think sef for sotey catch from Dibombari, na Manjo dey send water, and I no know for wetin we no ba get water for Manjo. We no get water for any quarter for Manjo. Na Manjo dey send water for all, sotey go reach Dibombari. I know, but for Manjo, e no get water for all place. Na some mistake wey we dey see am. So water we use am for here. Na any man no get water. All place, even Quartier 3, Quartier 4, Quartier 2, we no get we pump wey na government don give us say people dey clean drink water inside. Na we sef sef we don draw our water for our house, we pay, and we dey pay the water anytime before we dey drink am. Manjo dey give water, no? Na Manjo dey give the water for Loum, for Penja, Njombe, sotey go reach for Mbanga sef, na Manjo dey distribute water for dem. But Manjo sef sef, we no get we water for Manjo here. Yes, so na so e take pass for Manjo side. I go start with you, Fundi. I just talk say people dem dey for inside water, but soap e dey enter their eye. You feel say just mistake wey company wey dey lookot water e make am, or na just thing wey e fit happen for any man? I no fit talk say na mistake because no be na only for Manjo wey dem dey suffer water. Inside Douala, e dey suffer water. Inside Yaoundé, for capital, e dey suffer water. So no be na mistake. The mistake na because the Cameroon government, when e privatize, e dey privatize with no, that is, e just give confidence to the people e privatize, and I no know the share wey Cameroon government get and wey e dey do the follow up. If you privatize SONEL, e come for ASONEL, e come for ASONEL, e go for ONU. Wusai the Cameroon government share wey e get for dey follow inside Cameroon, that is for the national territory, that is dey follow up. Wuna get for put tap for this place, wuna get for put tap for this place, wuna get for put tap for this town, wuna get for do so, do so. When dem look the two major town, Cameroon no be na only Douala and Yaoundé. Cameroon get 10 regions, and for that 10 regions, na just two dey ever profit. If we go for Nord, we no get water for Nord. Na why that we dey get cholera every day for Nord, for the kind place like Manjo wey you, as you talk, Ambassador, you dey for inside water, but soap dey enter eye, you no fit even take that water wash your eye. So dem want for privatize. Make dem ever privatize 40%, get 60%, and then dem go dey follow up. Cameroon na say dem no get follow up for anything. Nothing. We no dey make follow up. If you go like for market, you enter for Mboppi, anything wey you dey see am, wey get your own price. You comot for there go for Marché Central, e get your own price. But na one thing wey dem dey sell am. But any market or any store get your price. So no follow up no dey. So far as you come, dem give you envelope. As you say be controller, when dem give you small envelope, you better put am for your pocket now. You no care about the rest. So Cameroon get serious problem. Serious problem in all side. That is all side. No be only for water, for light, for chop, for everything. As you talk, we go surely turn back too for light. Light too na thing wey people dem really need am for stay for up. Now, e never overstay wey minister for palava for water, e be come Douala here for come change the assistant big man for Camwater for inside Douala here, wey na under strong strong order wey Popo give am. Dem say the other man, e no be dey hear talk, e be dey strong head. So for seka that one, dem come change am. You feel say na one of the main big challenges wey the new big man e get for see say, for instance, as we dey talk now so for Manjo, dem dey cry say water no dey inside their town, but na for their town wey dem dey put water, dem dey put medicine for water, dem send am for different place. You feel say that man na one challenger for yi, wey we don already help yi for show yi one problem wey people dey face am? For me, the old man dem move and the new man bring am, na bird of the same feather. E go come, e go work for 1 month, the spirit go die down. And na so Cameroon dey. Cameroon law na 1 month. Take for example, Ambassador, we don get governors dem inside this town, we get DO dem inside this town wey dem come, dem say dem wan stop bike riders burn skin. Dem make meeting, pop, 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 take gendarme, put am for road. stop some major towns dem inside Douala, say dem no go enter. After 1 month, number 2 month, wetin happen? After wetin happen, Ambassador? And you enter Ubali. So Cameroon law na one day. Now, before I will ask you some other question too wey just happen now, so I will turn for Prophet. Prophet, we dey talk palava water. I sabi say Tiko sef sef, I no wan believe say water dey for inside Tiko, clean water. Some side fit get clean water, another side no get clean water. At least I sabi time wey I be be for college, for I no wan call the college, we be used to get this inter-college game dem. We be be for Christ the King College, wey dem dey cry say dem no get correct drinking water. How the condition for that side dey? Well, the condition be manageable. You know, most of Tiko we dey deal na with well water. So the few places wey dem get water, we dey manage CDC, we get CAM water, but most people we dey manage na CDC water because water dem don just build am now wey government don build am. No be everybody dey drink am, all man dey fear, dem call am say borehole. So no man never get confidence water, and dem never really sensitize people if the water be treated or no be treated. So most people dey fear. Like the whole Tiko Douala road, we dey carry am for one company, I no call the company, the whole carry am for one company, the one wey government build am, we don just dey look am say how for do. Dem just take am, that one dey wash na clothes, but the one for life, people dey go buy na Tangi. Some people dem be manage go na for some particular company go carry water for dem because dem dey fear the one wey e dey. So dem need for sensitize you about that water because most of people no use SNEC water again. We no know wetin dey happen with the SNEC company for Tiko. So make dem try. So we dey only go use water na for some other company wey we go carry water for dem before we cook chop. But the one wey dem wan build am for we, na we dey take am wash na only clothes dem. Now, when we look at this condition for Manjo wey dem dey cry, the people dem Manjo dey say water, dem dey put medicine for water, all thing na for inside Manjo, but dem sef sef for inside town, all tap dey dry. But e dey go for outside. No, when you see am for the nature of that water for Manjo, you see am say if me and Frundi, if you see that water, who know whether dem dey shit for that water, people dey drink that water and health. We even get slaughterhouse. We get slaughterhouse, cow dem dey shit, the cow dem that dey shit for the same place. Who know what dey look and see the water, dem dey wash clothes for dey, and you see dem drink the water. How we Cameroon, na if no be say God don preserve black man for different way, black man, as dem say, black man dey die dirty, like all the people can die for one day. So make government try for see am say dem go water treatment and give dem tap water, pipe dem be cheap for buy am for put am for place, make dem use the water. So I dey sensitize the public. Look, you see inside that one, na pikin dem dey wash clothes, one dem dey swim, and dem come carry am go cook chop, you chop. How your own belle dey? I get dam for Sangwa for Mile 90, dam, but we no get tap water. Na we sef sef don build tap water and e no be sufficient for the whole Sangwa Mile 90. So wetin government e dey try? When time for campaign go reach, dem go build water. The big bones dem for the big parties dem go come start for make campaign, start talk about dem put water, dem put light for Sangwa. Till today. So anything dem wan do am, make dem do am now before time. Make dem no go do am at die minute because campaign. The time don already cross. Yes, e dey come. Na after tomorrow we dey enter for 2018. Since we dey for palava social amenity, another people dem too wey dey suffer na people dem for Ebonji. Dem dey na for under Tombel subdivision, na small town too for inside Tombel. Country people dem, dem for the past moon, as wey I dey talk sef for here, dem no dey see me for seka say light e no dey dey for past one moon. Dem say na just for seka say transformer e fall for down. Dem don call company wey dey look out light, dem never come. People their meat e dey only spoil for inside fridge. Even one dem wey dey make work wey dem be want na power, electricity, for say make e helep dem for do the work, no nothing. Pole dem, all man e don fon jengo for that side so for Ebonji. So as wey we dey talk sef for here, people dem Ebonji, na generator don be now wey dem dey manage am. One dem wey dem no get generator, dem sef sef dem dey struggle for use na another way for take see as wey dem dey take for manage life for that side of Ebonji. For the past one moon, weeks now, people dem dey use na power wey comot for light. If dem fit use am charge, that one e don come, work no dey, e dey sleep wey e dey use na electricity. So na just the thing dem. Light e no dey there. We sabi say Tombel or even Kupe Manenguba elite dem dey for on top Black Plum wey dem dey see all the thing dem. Make we hear wetin wey people dem for that side dey talk. Yeah. Since wey the light go off, wey dem be say transformer wan catch fire, then dem go lost the transformer. Even demsef, dem never put foot sef for come talk anything. Dem never talk no nothing. Dem never even come. How wey we don be say we dey like people wey dey for village wey if light no dey, you put your small candle, begin look place. No be na candle we dey take prepare? We dey beg say make dem even try way for come for Ebonji here, come hear our cry wey we dey cry for here. Light no dey, e come go like 2 months we no get light. Our pikin dem na so dem dey even fear for be outside. Be technician, I dey repair am for phone. Na me I dey repair computer dem. with all these satellite dishes. This one na my machine wey I dey repair, I dey use am for fix phone. Now wey e no dey so, people their phone dem too e dey down. So e be very difficult for people dem for this side for their phone for be repairs because I no get light. You look for inside, I no go fit sell as I dey sell phone dem so with things dem inside this my store. When you buy phone for test am, e go be very difficult. So this palava for light for Ebunji here, e don make me I be very bankrupt. I no fit feed me and my family. Yes, make I complete wey that man talk for dey say e no fit feed yi family for seka say light e no dey. As so I don just comot for talk, Kupe Manenguba, Ebunji fall na under Kupe Manenguba division. Na we sabi people dem dey comot for Kupe Manenguba wey dey dey for on top black plum wey dey dey chop. Prophet, I go begin na with you. 21st century Cameroon, dem say transformer na e fall, dem don call the company, the company don come see am, dem don turn back, dem never answer dem for the past 1 month. Well, I wan just beg the company make dem first go peacefully, go remove all that rotten pole wey dem be plant am for down. Because na that rotten pole dem dey fall on top people their house. If e fall, light be neck, high tension already be. So most of the poles wey you dey see am for road, dem don rotten, dem don crack, but dem dey still put am there, dem hang light. If these people no get light, and na Ebunji, look at the place, the people are living, the people dey stay na for darkness. Then wuna get light for wuna house, how wuna dey feel for the common man? And wuna say the country dey fine, wuna look that people dem. Na people dey wey time for election come, na that time we go start put electric pole for dem. Wey e be very wrong. So people wey dem be in charge, abeg, wuna try put this way. When electric, we don be for way wey if electric pole for the country, you call people, dem busy. But na money man call dem, dem go come. So wuna try for see for the poor people dem say make dem get light. Make dem no be inside this kind darkness. E no fine for this 21st century wey we dey. Even the lowest village for the world e suppose get light. So abeg, wuna try give dem light. Oga Fundi, I sabi, maybe I fit talk my small short story. Time wey my mami be die, we be wan go bury for Ndom. Ndom na my village, I no go hide am. Road no dey for that place. E be happen na for time wey dem be dey make campaign for election. We be see mami dem, dem be wear that T-shirt, dem say dem dey wan go for go hear campaign, but dem no get road. Now na palava for light, wetin you fit talk? And na for there chop dey comot o. Yes. Na for there chop dey comot, cocoa dey comot. That is, that land be blessed. But dem go pass how bring we chop for this side, Ambassador? Dem go pass how for go sell? Light no dey, road no dey, water no dey. We dey want for beg the elites. No because say Anglophone go get crisis wey elite go comot come deceive we or come talk sweet talk for we. Make this elite dem wey dem dey for Southwest, wuna look we wey dey for back. Because wuna wan dey for that place, na we don put wuna for there. Na we put wuna, we vote wuna, wuna go dey for that place. And when wuna no dey even look we because wuna dey chop, wuna pikin dem dey for white man country. Wuna dey fly, wuna dey see, wuna go that side. What about we wey still dey for inside Ebunji? Wuna look we, we dey beg wuna. We no get light, we no get road, we no get water. Elite, wuna write. Make dem come change all that pole as prophet don talk. Dem change that pole, dem put light for mami dem for there with papa dem. Pikin dem dey for there, dem dey go school, dem dey learn. Dem go read how for night? We wan beg wuna government, make wuna try for see people dem for that side. Dem dey suffer plenty. All right, Ma Nadine, make we enter for last thing for today. We talk palava that computer dem wey Popo e be don promise am for pikin dem. We left one side, we enter for that computer. E be dey na inside this week wey dem start for give the computer dem. Sabi say around 80,000 computer don enter for town, wey na the computer wey Popo give am, and the mark sef for computer na PBHV. We no fit understand whether na the company name that wey make the computer or na the mark for the computer. But just for sabi say minister for Big Book, Oga Jacques Fame Ndongo, e start for give the computer dem for pikin dem for that side so for Yaoundé 1 University for Ngoaikele side. Na for there wey e start am. E talk say after dem comot for Ngoaikele, people dem for Soua dem go get am before e come for Douala, e come for Buea, e go too for that side of Bamenda, Ngaoundéré and even for Maroua side dey. So just now, computer for Popo don come, but complain e don already start be plenty for that computer for seka say yesterday for inside press conference wey minister e be get am, minister, ngomna talk man be dey there and minister for Big Book, Jacques Fame Ndongo, dem be try for dey ask how much one computer e fit cost. Dem be, if we no make mistake, na around that kind 350,000 wey one computer e surely cost, according to wetin we take hear. So when we look at this computer, we fit talk say we kunkuma don do fine work for school pikin dem. Fru Ndi? I wan ask one question, Ambassador, for you. No, I no need answer your question. No, you answer. Na me I dey ask question. I think last 2 years, Dem say president e don opt for supply computer for inside this country. But today, when dem dey give we price wey dem buy this computer, na question I dey ask am for you. All we sabi say Exim Bank e concern for inside, the Exim Bank dey for China. Na dem don give small dotu for inside the palava. And then Cameroon get for back the rest. Sure. Okay. Then for the initiative wey dem be talk say President Paul Biya e don offer we computer, wey we dey wait the computer ever since wey e don get for come. And this computer dem na Chinese computer wey e no go even stay. Because, and if dem dey give we a price for this computer, Ambassador, the price for this computer no even reach 80,000 francs, but dem dey come give you 300 and something thousand. You see am say all these people dem dey on top Fah Ndongo dem all. Dem dey double this money because dem get for chop, and dem don chop. This computer na 80,000. E no reach. If we get, dem be give we that money, we sef go go buy occasion computer, dem sell am for 25, 25, 30,000. The pikin dem go use am fine. If dem give me price for 300,000, and wey the computer no make up to 1 year. Chinese dem na thief people dem. Dem say like this for people dem for up there. Because this computer dem get na small, na use am make spoil quick, make na come buy another one. Na so Chinese dey, na so Chinese people dem dey. Dem no dey make something wey wuna fit use am for 5 years. Make e spoil quick quick, wuna buy different one. And when dem dey give we price for 300,000 for one computer, no, I deny. And dem dey snap how dem get am. Now, yes. Now, all this one, we sabi say this computer comot na for outside country. Dey one dey come wey country dem like Kenya and other small small country dem, dem don put company wey dey fix computer for inside their own. Why we sef no fit for train, we send people dem, dem go train, Ambassador, make dem come for inside this country wey dem fit fix this computer like how wey Nigerians dem dey do, Kenyans dem dey do, Ghanans dem dey do? Why Cameroon always be last for everything, and wey some of these countries dem no even reach Cameroon even one third? Prophet. Well, as dem don tell we, as the way the computer dey, we don see am, dem don give we price. Any man wey give we price, me I know say for computer now for Cameroon, for own price, we buy computer 20,000, we buy am 15,000 now. Which computer dey? Any small wey take am for road, dey go pick your own for there. Na that one dey do am for. Some one dey stay, some one dey stay more than some one dey stay. Some one dey stay, but even the new ones, some one dey stay, Ambassador. So na China thing dem this. So we still thank people wey dey give the computer because na initiative for show we say no go stay. Say e dey go. So we still thank we President Paul Biya for the one wey e don give am, for the how we level don give. Even though e no give am. Money go comot for pocket for go back, no. E no give am. E buy for sell for get the profit because dem say we get back this money. So e no give we. When you talk say buy something give am for some other, don buy am dash yi. But the school pikin dem no buy am, na for enjoy dem wan give am for dem. But Cameroon government, Cameroon get for back the money. Yeah, na Cameroon, est-ce que na the pikin dem? And no be all pikin dem go use am. At least the pikin dem no pay. And the pikin dem 2 years wey dem be wait am, the pikin dem already. Na 2 years wey dem be wait, na 2 years wey dem be wait this computer. I sabi say some of dem dem be wait am, dem dey graduate for university. Okay, when dem go finish wan go, dem left the computer back for other pikin dem for come use am. Why? Na their own. God. Okay. All right, so country people dem, just for sabi say the last one for inside the week, normal normal, we be get for knack stick, we be get for knack am for table. Now, before we finish, Fundi, you sabi say all man e ear e dey wait na wetin wey we papa e go talk on Sunday, wey e go talk for the whole people dem. Wetin you, like a Cameroon, dey expect from yi? Ambassador, I no dey expect anything good from the president. 2017 31st, e dey like the past years when President Paul Biya e dey always stand for podium, e make yi speech. Nothing good no dey ever come out of president yi mouth for end of year. So nothing no dey wey I dey expect for 2018, that is on the 31st of this month. All right, you don talk your own short. I go meet up with you, Prophet. You be just get your own prayer session for that side for crossover, no? Crossover for enter for New Year. Wetin we dey expect from God yi own side for 2018? That talk on dialogue, but this year go try for talk on love and reconciliation this year. But if some people try for bring am out, then e go talk violence wey e no go fine. So I wan really beg we 2018, God be reveal some few things wey I get government official all over the church. Number one thing wey I want make we hear and we hear fine, we correct am, because we men of great and peace. Na two things wey I get for talk. Number one, get for affect churches. Number two, we talk about the Mamfe issue. Get the revelation for counsel am. We dey finish small time. Yes, na just 1 minute. Wey I fit talk one thing wey fit help. One thing? Yes, I want na see wetin make we try for see say make military versus military dey solve their problem out of Mamfe before dey meet all the chiefs, then the chiefs dey meet the masses before we come to one table. Then now the last one. All right, country people dem. Dem start come and dem want for make a campaign. So I want for talk for Prophet say mayor for Tiko, I like the way wey e talk. Even road for go for yi house, road no fine. Yes. I go like make e even start sef na with some other quarter before e even come for yi own. Because if e go start for yi quarter for fix road wey go for yi house, complain go start. Say yes, because if mayor don start fix na yi road, na we don put yi for chair. So make e fix the other quarter before e fix we road wey you na yi get am, wuna dey use am. And then, Prophet, wetin I want for talk na say wetin? Make dem eliminate all these government delegate dem. If dem eliminate dem, before opposition never start come for party for inside this country, the government be dey. Government delegate no be dey. E no be dey, yes. But as dem enter, dem start put dem for centralize the thing dem. Make na dem now dey control the mayors dem, and na dem get for vote the budget wey dem get for give am. And dem wey be opposition, dem give na just tickle to an eye. Dem no fit give you nothing wey fit work. And na why you see dem dey strike for council every day because of salary and so on, because dem work dem for pay workers. No, but Tiko na small town now. We need for develop the town. Wusai the road dem dey for Tiko? We need for work the budget. Dem know say e no dey, the work budget dey. Every day we get na announcement say move this one, move this one for road, no sell for this place, no sell for this place. But when dem develop the place, you go see am say we get Tiko na one of the town wey don enjoy peace since 2018. Tiko never get rioting for the whole Tiko. Why? Because we are praying for the land. So let us develop our land and get it well. I'm happy with the work that the mayor is doing. He's doing his best. Pidgin, Pidgin. I forget say na Pidgin, no, but sorry, but na say mayor dey try, mayor for Tiko dey do yi best, even though people dey get their own way dey talk. But we wan encourage yi say time don be make dem clear all that bush around Tiko Douala Road and make dem put street light, especially for that street, because tipper dey enter now for Tiko plenty. All right, we go left chapter for mayor dem and we enter for different side. Na so so for inside palava we country. We take wuna go for Bonamoussadi this side. 25 day for inside this moon, e be dey na wowo thing for inside some place wey dem call am say Cheval Blanc. E be dey na for night and e be dey na fire wey e catch for that place. 25 day, day wey people dem be dey glad born house for Jesus, na the same day wey this fire e catch. So this image too, the person wey be struggle for take with the image, yi sef sef the heat for the fire, e make yi understand say dey so when e go for hell, that one e go strong pass yi. So e be dey na serious fire wey e catch for that side so for Cheval Blanc. And according to tori wey enter for we ear, e be dey show say generator wey dem be get am, e be don dey show sign say e no well, but the people dem no be ever take time for look out the generator, give medicine so that e go stand up straight. And time wey light e lost, as wey light e come back, na so so for the generator wey fire e comot, e make people dem wey dem be dey inside, dem be dey enjoy born house for Jesus for back side. All man e take run comot for outside. So Cheval Blanc, just like another market, supermarket, e be burn for number Now, Frundi, we no go over talk for on top this chapter, but we don talk say na palava careless already. You feel say some people dem dey wey dem just dey na for make money, dem no wan look out the thing wey dem use am or thing wey dey give dem the money. Ambassador, I will talk say this one na accident wey happen. No, na say na careless. Now, e dey happen. I don tell you say some people dem be dey, dem say generator be dey sick. Yes. And dem be get for look out the generator. Yes, whether na workers dem or no be workers dem, I no fit buy me that kind idea, because even if you dey work for some place, you fit get your own side or your own way wey you fit talk about somebody wey e dey inside that place. I no know Cheval Blanc, but I just know say Cheval Blanc dey for Bonamoussadi. But I no buy patron yi case. I no even know the patron. But if generator e be get problem and you be worker for that place, you don complain for your boss. If you never complain for your boss, and then e fit happen because e fit still be strike from light, e still burn that place. If na because na light e go off before dem put generator. No, na automatic no. You know say big big places dem get na automatic. Yes, but now I talk say light be go off before dem put the generator. So as the generator now be get problem, na for there now wey light come now e spark, and then from there the flames dem comot, e start burn. So, but well, if na Bamileke man, e no dey doubt me so much because sometime end of year. No, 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 we no dey. No, I mean, no, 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 wait, wait, wait. No, no talk say if na Bamileke, no call no tribe. We no want. I never call somebody name. No, but no call tribe. Okay. Wahala. If na businessman. Wahala. Sometime dey wey for end of year, you dey make some sacrifice. and sacrifice. We don see am for most of market dem. Yes. Wey in the next 1-2 months, you go see that place, dem go tell you that place that you no go believe because e go get double profit or triple profit. December time. Yes. So. All right, Prophet, na small accident as your phone dey don talk, but I be just generator e be get fever wey normally if dem for look out the generator yi fever, thing dem for stand up straight. No, this one na normal accident wey fit happen between cable fit spark, e take the whole place. Na just normal accident wey dey happen. Dem no prepare, no man no plan am. But even though some people dey, as friend dey don talk, end of year dem never burn the rest of the thing dem, so dem get new bigger one for another year. So the one na just normal accident. We go left Cheval Blanc as I be say dem go fix am, as wey Fundi don already talk, e be dey na sacrifice, as wey Fundi talk, I go dey quote Fundi now, say e say na sacrifice. We go enter for different chapter wey na serious thing. We carry wuna go for that side so for Yaoundé, for Yaoundé side dey this week wey e finish, contract teacher dem wey dem dey work for Ministry for Primary School Book, all dem be meet up for that side for Yaoundé for talk say condition wey dem dey work, e no dey na fine condition. Na for seka say since when gomna e put dem under contract, gomna never check say e go sign book wey dem go put dem for under gomna payroll. So dem be meet up for that side for Yaoundé. Dem talk say some their kombi dem, dem don die. Dem try for beg Minister for Primary School Book and Minister for Public Service for say make dem take see as wey dem fit help dem so that dem fit enter for inside government payroll. So for dem, dem talk say plenty other people dem dey wey dem get the correct certificate wey dem fit put dem for inside this palava. But sotey now, gomna e dey only take dem make play play. Dem don promise say if gomna no act quick quick, na so dem sef sef dem go deny for enter for class when school e start. Now, Bishop, me I dey call you Bishop, you get two title, Bishop, Prophet, all dem na your name, Oga Tumenta, Bishop Tumenta, all dem. So contract teacher dem, teacher dem na people. So na so me I see am. All right, we go left chapter for Patrice Nganang. We enter for another chapter. So so for inside Douala here, number 23 day for December month. This gendarme man wey we go comot yi face, dem dey call yi na Wamba. The man yi name na Wamba. Country people dem, dem be last catch yi for inside this week wey we just finish am. This Wamba, gendarme man wey graduate for 2015, e kill yi kombi for on top river for seka say wetin, for seka business wey dem get am wey kombi no finish am. On top that one, e no left for dem, e go kill yi small girlfriend wey e get am too for inside the same palava. E talk how wey yi girlfriend e be dey do wetin, e dey follow follow for inside quarter. On top that one, e kill yi own best friend wey all dem dey be go school, e dey chop for the people their house, all that one. After that one, e be run go for Yaoundé. Na for Yaoundé side dey wey e dey so, after investigate, dem go pick yi for pick yi. As wey dem pick yi one time, one time, na for Douala here wey dem bring yi. Na for Douala here wey dem bring yi, country people dem. So that gendarme man, e enter back for inside Douala here, wey e don make plenty people dem for ask question why e dey so dem catch yi for Yaoundé, dem no just leave yi for Yaoundé, dem instead bring yi for Douala here. E dey ask plenty people dem, e dey make people dem ask question for the people dem too wey dem don dey catch am for Northwest, Southwest, so dem carry dem go na for Yaoundé. So this gendarme man yi own case, e don make people dem dey ask plenty question. Make we take wuna go for inside family for these two people dem wey dey die. We be enter too for inside the family for that side so for quarter for Makepe Maturité, wey we be turn turn for see how wey the family people dem too or the people dem dey die e dey. This one na mami for that boy wey e dey so yi gendarme man kill am. E be dey na yi kombi for inside school. Dem call this boy na Danny wey dey shoot yi. According to wetin wey we hear, dem say Danny e no be dey give correct advice for yi friend wey na gendarme man, so the gendarme man too e vex. For the girl house too wey we turn turn enter for dey, na the young girl that wey na still college pikin wey the gendarme man e kill yi. E be see so so be na plenty cry wey dem dey try for talk say e dey so the gendarme man be don dey talk say the girl e be dey follow another people dem for inside quarter. Palava too say wetin, say e don dey turn turn do some kind thing dem. Na carpet that wey blood e comot for that girl skin. So just for sabi say inside one day, one gendarme man e take gun finish with three people dem one time. One na yi kombi sef sef for seka business wey dem no complete am, and another one yi friend with yi girlfriend. Now I go turn for you, Prophet, make we look the one now from the eye for God. When you see all the kind things wey dey happen, we fit talk say small small so we dey come to the end? Yeah, we dey note that small small, we dey come to the end where you see somebody just like, it's like suicide wey the person commit am, because you no go look am say the person do am with physical eye. You must look the spirit behind wey kill the girl and yi friend. Before you come in the physical, look at the business transaction and the business deal. Because we be aware of for Cameroon here wey gendarme shoot gendarme because of business some few years backward, and the case just silence the way wey e dey. But now for this case, look at the family. You go see am say there is a spirit controlling the man. And even if dem put the man for prison, wetin I see na say the spirit fit cause the man for cause suicide inside prison. So na wetin wey me I see am from God yi own mind. So the man need but serious prayer and deliverance first. If not so, inside prison, the man go still continue yi atrocities dem. Now, Fru Ndi, we dey for, I no wan talk say you too no get eye for God, but you dey like me, we no dey overdo prayer, but we dey prayer, we be church people dem too. But maybe we never get that eye. When you be hear this story so, you be shidon for your place, wetin be come for your mind first? Palava first wey dem catch gendarme for Yaoundé, dem no leave yi for Yaoundé, dem bring yi na for Douala, wey mean say na for here wey e be do that bad. And when you look all the thing, you feel say na only for lock yi wey dem get for lock that gendarme. Yeah, Ambassador, thank you. But wetin I want for talk na say for the first place, na for my quarter this incident happen. Voilà. And when e happen around that 10, we run go there. Before e be 11 o'clock, we don escape before police dem wan come. I think if dem fit carry this man for Yaoundé, bring am for Douala, e be correct. Because if I see how dem dey catch my brother for Northwest, carry am go down for Yaoundé, dem carry my brother and sister dem for Southwest, carry am go Yaoundé, e be wrong. If wuna don commit some act for that very town wey wuna dey, dem get for lock wuna for dey, judge wuna for that very town. So if dem bring this guy for Douala, dem get right for bring yi for Douala because na for Douala e dey work and the incident take place for Douala. So for that one, government get right. But as Prophet talk, I think there is a devil, devil dey behind or inside this guy wey e dey use this guy for talk say devil dey inside yi skin, dey show e go kill. So I want for talk say we no fit, maybe in those days wey we no dey kill, like now dem go talk say dem go put yi for squad one and dem shoot yi. Yes. But now dem get for put yi now for prison. Make go, yeah, make investigation go on and then make serve yi jail term. Whether na life jail dem fit serve am, because if na first time dem fit talk say dem fit kill yi, na kill am. So I think e go get the punishment and so on and so forth. Now, when we look at this chapter, e just talk say na for inside your quarter, maybe we surely get idea too for inside that family wey that girl e die. One of the thing wey the gendarme man we hear dem dey talk na say e dey like say the girl be don dey follow, wey gendarme man talk say e use for give the girl like some 5 5,000, say make e buy yi gâteau, buy yi small small thing dem. Yes, yes, Ambassador. You know, these are days with these small small girls dem we get am for outside. You no fit chop someone yi poison. The only thing na say we men dem we be too jealous, in the sense that we dey jealous go to an extent wey dey force we now for go kill. You never marry this girl. Even if you don marry this girl, be na woman, I no think say you fit control woman these days. We no dey control woman. You fit only vex, but find place shidon quiet, because woman fit make you the next 5 minutes you get stroke. I mean woman. So we no dey control woman for that kind way. If this girl dey follow, no problem no dey. Okay, e go shoot yi best friend wey na e go school and so on. Because say e say that yi friend know wetin that girl dey do and then e no dey give yi the feedback. But that no dey cause you make you shoot your best friend, kill am because e no dey give you feedback, Ambassador. And wey no marry the girl. And wey you no marry, na just wuna still dey for friendship. And you dey which side? You dey different side, dey for Bepanda. So you fit imagine, Ambassador, na some devilish spirit wey dey inside that guy wey e dey use. And sometimes inside that family, not only yi in particular, that means that family e need deliverance. Now, I will turn for you, Prophet. Fru Ndi don just talk something, say whether na for life imprisonment or that one, but some people dem dey get that belief too say wey you know nothing. Say so far as wey don finish with people dem, we sabi say in those days for Moses, e be dey eye for eye. Yes, be eye for eye and teeth for teeth, and dem say give to Caesar what belong to Caesar. But now, being our country don be na a must law-abiding country. Na so I put am, a must law-abiding country wey must abide to the law. So dem fit put yi for prison, you wan see next 2 years, dem reduce 10 years reduction of prison, e still comot again. Na so the country get for, na so e dey. So if e go the prison, e go serve the term. But if you wan see say now, no get, dem say life prison. But if you check in with your eye dem very well, no be all man wey dey life prison, e dey inside prison. Some dem still dey out of the country wey dem dey for in prison. So for that kind eye, you look at the family, look at the way dem dey look at the innocent people, and because if dem bring you too out, the family go riot and dem go kill the boys sef. So that's why we get the law, the forces of law and order too for Cameroon. Na say make dem preserve and dem protect the man. So all these things, I see am say na evil spirit do deliverance, and make dem check for the man wey do the action, yi papa, wetin be happen with yi papa, na the same thing dey follow this. Now, one of the thing dem wey dey try for tell we for this man Fundi, na say the man na person wey no dey respect and e get strong heart and e get some kind of spirit. Character dem wey e no be get for be for gendarme, person wey dey follow gun. Now, some other people dey talk say most of the gendarme people dem wey dey be dey for class for 2015, most of dem, dem no be finish school for seka say Boko Haram e be don hot for country plenty, so dem comot all dem by force by force of school. So if you believe say maybe na for seka say dem comot most of dem by force of school wey dem no be don learn correct book fine fine wey e No, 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 no. No, not even because of that. We don know guys dem for inside this town, Douala wey dey in those days, wey dem be na armed robbers. I mean armed robbers. Omisport, Dogbon, and so on. I know dem, I no fit cite names. Wey dem dey for inside, wey dem dey wear uniform today. And wey dem dey distribute guns. Guy dem dey go. So e no mean na say because dem leave school halfway because of Boko Haram and then 2016 because of the Anglophone crisis, dem send dem now. No. When you don be thief man, born thief man, you don be born thief man. So whether you finish the school or not, Ambassador, if you finish that school, say inside 10 years, wey dem finish school for 2 years, you finish am for 10 years, you go still be thief man. E dey like fey man. Fey man, the way dem start for fey people dem. If you don get money, leave am. Some man go bring some G for 300 million. E go wake up for that chair. E go wake up for chair. E go be na director. Na e dey give the headline. Eh? That mean say never leave am. Because if e give you only idea dem, that mean say still dey inside the business. So na so. All right, we go close chapter for gendarme man. As we take talk, e dey for Douala here since inside this week after wey dey find yi small, dey catch yi bring am. So we go dey wait, open we ear dem for take hear as wey e dey pass for inside country. We go left that one, we take wuna go for place wey dem call am say Subum. Subum na place wey e dey so when rain e dey fall plenty, people dem for there dey suffer. So just now, people dem for that side wey even mayor sef sef, Diop Théophile Kouagnan, e sef sef be dey there for see as wey e go give spade, e give shovel dem, e give even wheelbarrow for people dem for that side, say make dem try for see as wey dem fit dig gutter dem for inside quarter for Subum, so that as wey place e dry, when rain time e go reach, dem go see as wey place e fit be. Some people dem don already see am say e fit be na say 2018 na year wey thing dem go happen. So all man e don start buy yi space again. Sabi say for inside Douala here, na Douala 3, one of the council dem wey na opposition e dey control am. So as just for sabi say Diop Théophile Kouagnan e comot for go meet up people dem for Subum for try for talk for dem say dey so e don come for say make dem try for open gutter dem. Dry season e don come, so when rain e go come, that wheelbarrow and shovel dem, dem go so so remain with dem. People dem don glad plenty. Other one dem dey talk say na for seka say 2018 e dey come. Na why that wey people dem wan start show some kind of way dem. So we be talk with some mami for that side wey dey try for tell we say the place e no be fair be so, but how e check for this palava? Work for move that water road wey water dey stand for before for us. Plenty, plenty. Na so, that's why say wuna don come for time wey rain no dey fall. But e no be me so, eh. Time wey I don reach for this quarter, water no be stand for here like just now so, no. Ah, no be na people don put the house for water road. All right, so na Subum that. Diop Théophile Kouagnan na mayor for that side. Prophet, I wan just turn for you small. I sabi say side wey you say you dey stay, na so so opposition party dey look out the place, and we no fit talk say we fit give dem at least 99% or 90% for the work wey the chief mayor e dey do am for Tiko side. Now you don see that small small dash wey the mayor give am, people dem don dey talk, people dem don dey talk. You for your own eye, feel say na correct thing for say make you look out the surrounding before rain time e reach? Yes, when mayor, dem don give mayor dem, na mayor their right for look out with the areas dem. Make dem no only go centralize on areas dem wey dem feel say the people dem fit dey pass do na eye servant work. Like wetin this one dey do, and e don go for gutters. Make the other mayors, like my land for Tiko, the mayor dey try yi best because we dey see all river, we dey see na water, because me I dey see na water project for wey dem build am for road. And you see the main project wey the mayor dey do am wey e fit really make we we know say the mayor dey do the right work. Do the one for town, we dey see am. For Tiko, even market road, we no get better road dem for grade am for road. We no get, na just some few water wey dey pack am for corner road. So we dey try for see am say even the road I dey stay for, me and mayor dey stay for one street. We road na bush, na grass, make I pay for dey. So make the mayor dem too, mayor for Tiko, you too dey hear, try for fix your own road for your house for Tiko Douala Road. Na you that wey stay for dey. Fix the road and fix the other small areas dem. Because na 2018, no fix am for die minute. When you fix am for die minute, all we go know say because something dey come. So na so I see am, Oga Fru Ndi. Yes, thank you, Prophet. I think 2018 dey come for election. But wetin I go talk for we mayors na because dem no get the upper hands for do a good work. Because of the government delegate wey dem don put am in place. The mayors, whether you be CPDM mayor or SDF mayor or be CDU mayor, you no get the upper hands for do things. Make dem eliminate all these government delegates. Because dem eliminate dem, the mayors dem go work well. Okay, if you see this patchwork wey dem work for you now because election time. Happy New Year in advance, country people dem. We glad plenty for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House, Saturday, number 30 day for inside December month, last Pidgin News Debate for 2017, country people dem. Chapter for this afternoon, we go turn back for some of the hot tori dem wey be happen inside the week. Inside this week wey just finish, we be turn back for talk palava gendarme man wey e dey so, e kill e kombi for sika business for fuel, then e kill even e girlfriend plus e best kombi for school. We go turn back for talk all that palava. Palava too for Patrice Nganang, e be hot inside this week wey we take finish am. We go turn back to talk this palava for number 25 day for December month wey fire e finish some drinking place, place wey people dem dey go enjoy their life for that side for Bonamoussadi, the Cheval Blanc. We go talk palava water, palava light wey people dem for Manjo and Ebonji dem no get am. Then we go last talk too chapter for Paul Biya, e computer dem wey e give am for school pikin dem. That computer dem, dem be start for give am na inside this week. All that one dem so, na im we go try for chakara this afternoon for this side so for Equinoxe Tori House. As we take talk, last one for inside the year, last one too for inside the year, we go meet up people dem. E demand too say make we meet up people dem too wey dem fit talk fine, as wey all man e dey wait for hear wetin wey Nkunkuma go talk for Sunday, time wey e go wan talk for all man. For sika that one, we be give special invite for we trainer dem. One of the person na Prophet Tumenta Eric for that side so for Mountain of Tiko side. We glad plenty, Prophet, say you get time again for come share with we for this side so for Equinoxe Tori House. Thank you, Ambassador. God bless you. All right, wuna don see Prophet, e comot right for Tiko for come talk with we. Maybe we go start get our own blessing for 2018, only for inside here. Another person wey we call am make e come talk as we dey finish here, na Fru Ndi for inside Douala, chairman for inside Douala here. Oga Fru Ndi, Happy New Year in advance. Happy New Year, Ambassador. Happy New Year for all the workers dem for Equinoxe Television. All right, so na we two stranger dem that wey we go talk palava dem for this afternoon. One, e go dey talk with eye wey e take see am. Another one, e go dey talk with eye wey na Papa God direct yi for say look so. Na so we take see country for this afternoon. We go enter first, we talk chapter for Patrice Nganang. Country people dem, wuna sabi say this man, e be dey na person wey dey write book dem and person wey dey teach too for that side for America, wey dey so dem be catch yi or dem thief yi for airport for Douala here, wey e be wan turn back for America, dem put yi for ngata. Only thing dem wey dem turn turn, whether na fire wey dem put am for on top Cameroon government or na how e take pass, when dem be dey turn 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 turn, last last, lawyer people dem dey fight for the palava. Na only for inside the week for Thursday wey dem comot the man for court. As wey dem comot yi for ngata one time, dem put yi na for aeroplane, seize all yi thing dem wey e show say e be Cameroon countryman, dem put yi for aeroplane, send yi for Donald Trump e country. So this palava, e don dey make plenty people dem dey ask why the thing dem get for pass so, whether na say we justice system e don turn na that kind of Bafia style for dance wey e dey go for before come for back. Sabi say dem be talk for the man say e threaten we Kunkuma. Na for seka that one e write am for yi Facebook page say e go do bad. Na for seka that one dem thief yi for international airport for Douala here. Since that time dem turn turn with. So I go begin now with you. When you look this palava for Patrice Nganang, wetin you fit talk like person wey you just sidon, e dey look, follow tori as wey e dey pass? Yes, Ambassador. I think say Cameroon government and the law of Cameroon government, e no dey guide we no small, because I no think say we get human right for inside this country, because that na abuse of human right. If somebody, when dem talk about liberty of speech, and then when someone make some speech or write something, and then dem kidnap yi for airport, carry go down for Yaoundé, go lock yi. As dem start talk say e no be Cameroonian, some of dem say e be Cameroonian, e be American. So you see am say we no get that really law inside this country wey dey guide we, Ambassador. So well, I think over pressure wey Americans don put am for the Cameroon government and for Paul Biya in particular, na why dem say dem release yi and dem carry now send am back, e go back for America. Now, when you look that thing very well, if we look am fine fine, we fit talk say e dey say wey all man for inside country must to get two or three nationality? No, if you Na advantage? No, for me, no advantage, because if you look inside the government ministers dem, most of dem, dem get double nationality. If dem no get American nationality, dem get French nationality. If you look like man like Roger Milla, Milla get French nationality, time e dey play for France, and e get Cameroon nationality. So I no think say if somebody get double nationality wey na Cameroonian, I think say na a crime. But na say make we be very careful. Now, I go turn for Prophet Tumenta. I wan ask you, na advantage for person wey get two nationality? I sabi say you go dey look, you go dey talk from thing wey Bible talk am, but I no sure if Bible talk about justice. Yes. E talk plenty palava justice. Bible talk more about peace and respect of the state authorities wey e dey exist. But when you see wetin dey happen, we dey talk at the point of wetin God dey say concerning a nation and individual. And we go get problem with American government, and we go spark some advantage wey we suppose for get am from America, and e go delay some of we for leave out the country according to our state law. So you see as everybody gather, mean say some things trouble dey come for front. Since America dey like say e no wan accept we because of wetin wey need go on for the whole country. All right, so when you look the thing with your normal eye, Prophet, this chapter, this man, dem be turn turn yi, turn turn yi, turn turn yi, last last dem just comot yi. So then as wey dem comot yi one time, dem just drive yi one time. E dey like say dem drive yi for country one time. When you see this man go out, when you see am from the spiritual realm, you go see am say there is a note and there is a letter that came into this country before you see everybody gather, go release yi all. Why dem no be gather all release Paul Abena Abaya as one, for example? But you see dem gather this one, you know say we get threat from outside of the country. That's why wetin dey happen, na so e dey happen. Look am with your own eye, you go see am. People dem dey make you, me, dey make even president, but e dey like say condition for teacher dem for inside Cameroon and maybe for other places dem wey we no sabi, e dey some kind of way. I wan really beg the government, make dem see into teachers integration. Man dey talk, e dey observe am, e dey reserve am. I no be know say I will be here today for now. This is the same thing wey I talk am after yesterday for crossover night, wey I talk say wetin? I say see 2018 educational session, I put a questions and I put that in quote. So make dem try, make the government try for pay yi teachers dem this 2018. I just beg na beg, because we no be all thing wey we for see am, na we dey talk am. But I be make am very clear say make dem try for pay contract teachers dem. Dem don be for long for some time. Some one dem fit go back go become na thief people dem for road. Some one dem make private classes. Some one dem don go take schools dem now dem make na, go take churches now dem make na school. So I beg wuna try for erase that one, then wuna give dem the work, pay dem small money, dem fit take am pay their house rent, meet their own houses and meet their own bills. You imagine how much you spend am for school, and today you still struggle make dem pay you again back, 5 francs e no dey. So make government do their best for see am say dem pay teachers dem before 2018 start or even go half. Make dem try. I just beg na beg on the behalf of the country. Now, Fundi, we go come back, we would like for all time, na say the teacher dem need for beg before dem do dem something. Wetin first be contract? Because I no fit imagine say wuna go school, wuna comot for teach, And every day dem call wuna contract teachers. Every day dem call wuna contract teachers. Why dem no fit integrate all these teachers wey dem call dem contract teachers? And for pay dem now na problem. Why? Cameroon want say every day make dem dey strike, make dem go for street, make dem cry, carry placard before the government come see into the problem. We don tire this problem for strike for Cameroon. Why? Why every day? Make wuna employ dem, wuna give dem. We get schools dem wey dem need teachers. And the one thing wey Cameroon government bad for dem na because dem no dey even encourage even private schools, because the private schools dem dey for help the government schools, because the government school dem be limited. And private school dem, government be get for help the private schools dem for dey even motivate dem, because dem get majority. So, and teachers dem, we get for respect dem. We no dey respect teachers. All these ministers dem, na teacher teach dem. The president of the republic, na teacher teach dem. But why dem dey suffer these teachers dem wey dem no dey even earn up to 60, 70, 80,000 francs? Because when dem give dem contract, dem say na contract, and when dem finish their contract, dem start rap. Next year dem fool dem, call dem, dem give dem small envelope. Dem go back again, go start teach. Time for reach, dem go mark, dem fool dem, dem go strike. Na so Cameroon dey, and na the thing that wey e go make this country for 2018, e go worse because of strike issue. Now, just as we dey talk teacher, we sabi say even examiner dem for GCE board, dem be don threaten, dem be don show sign say dem go make march, march, march for road. No be na until when dem be get board meeting wey chairman for GCE board e try for talk say this one na for number 20 day for 2018 January month wey dem go start pay dem the money. E be need for be say make dem first talk say No. Before why dem get for shidon sotey then dem give dem promise wey that wey mark GCE? Because GCE for 2016, 2017, we be know say e no go take place. We be know say dem no even write, dem no even mark. But how wey government be twist and finally dem mark, why dem no pay that money? And dem dey promise dem for January, dem get for take that money for at least dem get pikin dem for 2017. Dem no pay dem, and dem dey promise dem now next year, 2018. And dem ask school fees for people dem now. And na the thing that, and dem ask school fees. Now, Prophet, you don just hear all the complaint dem for teacher dem. We dey enter for 2018, wey 2018 we get big day for teacher. Na so so the teacher dem go so so comot again march. Some of dem dey even drink mbosete drunk, sleep for gutter. You feel say na for seka why that wey ngomna dey use for play with dem for teacher, or dem even get for play with dem? Na say one thing na say the teachers dem no be united, because united we stand, divided we fall. And some teachers dem dey go back because of one dem na I believe say wetin wey dey happen na say teachers, wuna stand with wuna word, government, wuna also stand fulfill the bills of the teachers dem. Prophet. Yes, sir. I wan talk one thing for teachers. Dem no know the meaning of Teachers Day. Yes. That celebration. If every day wuna dey cry, dem no dey pay wuna, wuna dey work on bad conditions. Then wuna sew uniform. Every day wuna dey wear uniform, go buy uniform, sew am, and wuna go for street, go march, and then wuna drink drunk. Then how government no go dey use wuna? Na the problem that. Well, now, because we don dey show plenty school dem too wey pikin dem, the school condition sef wey no dey for class, teacher dem dey suffer. But last last, and some other people dem dey try for complain say the leader dem wey dem dey like the big people dem wey dem dey for before the teacher dem, when dem don make noise, make noise, ngomna put dem for corner, dem comot talk fine talk. Na the thing that, na wetin wey we dey talk that. So when dem waka, when dem make that noise, dem comot fool dem now. Dem give dem small thing, talk sweet talk for dem. Dem glad clap. I call some of dem hand clappers. Yes, hand clappers, because dem no know wetin dem dey there for. Dem no know. So if dem take their word, dem stand into their word, then I think say this country, 2018 go be fine. You sure? If dem take to the word and dem stand on it, 2018 go dey fine. Na im mean say if dem talk say no and e remain on top no, even dem give which kind amount money, you deny. You know say me na you, the way we know how we dey, if dem call ambassador now for Yaoundé, dem give ambassador one small jeep. Ambassador come for yi go change the language wey me and you get am so, no? Or dem promote yi go change the language, no? So teachers dem too dey like how wey if honey fall for your tongue, you no go spit all. You must swallow some one day, but you no go tell some man say you don take honey. Don take honey. Na so I don talk my own. All right, we go left teacher dem with the salute, the good work wey dem dey do am. All we wey stand up for here, we no be pass for any man yi hand. Na so so for inside teacher dem hand. So wuna so so be big people dem for outside, the correct people dem. We congratulate wuna. So we go left chapter for teacher, na Manadin, we go for palava for water. Water na social amenity for inside Cameroon, and sotey now some other people dem dey, dem dey cry say dem no get water. We take wuna go for Moungo Division. For Moungo Division, na for Manjo we go land for dey, wey na for inside Manjo wey dem dey put medicine for inside water sotey dem give am for people dem for outside. But make wuna no surprise say dem dey dey for water, soap e dey enter for their eye. Na yi mean say wetin man